Taya. Oh, yeah. Pusit ako dun ah. Pagado to ah. Diba? Pagado natin dalawa ta. 5. Libo. 1,000. Okay. Kaper. Cut. Pakat nga. Hindi na tumama. Ako nga, kanina pa eh. Jack. Nabigyan ako ng bisit eh. Alat ah. Hindi ko makakanya pa Pep. Tapos, nalo pa siya. Kuha pa. Okay? Laban. Full par lang yan. Wala. Nalo pa to. Pluses. Uy, pusoyak nito. Bumawi yung gitna. Flash tryo. Super queen. Panalo din. Straight. Uy. Nagkatalo Nalo kayo pa. sa ano eh. Nalo to. Saan yan? King queen eh. Okay na to. Black pair. Queen. 1,000. Queen akin. Sige sa'yo. Queen tsaka 9. Sa'yo, Ay, Queen. nakapos doon ako ganti rin. Dosmel. Yan. 2,000.